Bar kōṇaan kaṃṃoolol im kautiej Anij Jemedwōj eo. Bwe ekar kūr kōj ñan armej in yokwe im kautiej. Ṇa jikid ilo jerbal eo an aorōk im utiej. Ej kōn armej opiij bwe ren jeḷā kōn. Ebar juon jemed eo ear kōṃanṃan men otemjej. Im men ko iuṃwin lañ eo an, lañ eo an, ilo laḷ eo an. Im mour eo ej itok jān ej letok kōtwōt eo rej maroñ bwe jen maroñ in jerbal. Kōj ej pād ijin ilo Amerika kein, itok jān lañ eo an. Ewōr kōn juon ṃanit eṃṃan im ad wōj yokwe an. Im maroñ in jook wōj in mour. Ilo jook, ilo men in jeraaṃṃan, Anij ej kōjeraaṃṃan kōj, kōjepḷaak ilo kaṃṃoolol im kautiej. Jook ko ad renaaj jeṃḷọk. Ewōr tok rainin. Ak uwaake kūr eo an Anij im bōk kuṇaad ilo jerbal eo aorōk im eutiej. Ikōṇaan ba ñan eok ilo jota in rainin, jerbal eo eban jerbal. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad kabuñ im kautiej Anij. Ilo aelōñ eo an Jerusalem ekāāl eo enaaj itok jān lañ. Aolepen naan ko raar tōlḷọk ṃaantak kiiō jaar roñjake jān rūkaki rein wōt, ri tōl rein ad ilo community, irooj ro ad im aḷap ro ad, rūtto ro ad. Rej bōk juon aenōṃṃan eo me kōjwōj maroñ in pād kake kiiō ad būroṃōj im ad oktak ñan ṃōṇōṇō. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn kāālōt an tikōn in bwe ilo aolepen job ko ear jerbal ie, ekar lo mour eo ilo jerbal eo, ilo an kar jerbal eo. Ekar kūtki im dāpiji. Im ukōt āinwōt juon joñak eo me eṃṃan ñan kōmwōj ilo Anij eṃṃan jikin baaṃle kein ad. Eḷaptata baaṃle in. Dān in kōmjaaḷaḷ ko rej wōtlọk ñan mejān, remaroñ kōmeḷeḷeik naan in kaṃṃoolol ko aṃ, kōnke naan ko aṃ rej Im Anij emeḷeḷe kōn aolepen dān in kōmjaaḷaḷ ko rej wōtlọk ñan mejān. Ikōn ro ej jeraaṃṃan ilo iaḷ in aṃ. Eḷap am kaṃṃoolol eok ilo juon wōt iien ke eḷap am miji eok. Ijoke kwō likūt ippaṃ Deaconess in im ajri rein nejimiro. Rej jeiū im jatim ilo nuknuk ko, fellowship eo, wōnṃaanḷọk wōt ilo ad fellowship ippān Irooj, mour ñan jerbal. Āinwōt ad jeḷā bwe jerbal in ej bōjrak. Mour in enaaj bōjrak ilo laḷ in. Ilo ad eṃṃakūt im deḷọñ aelōñ eo an Anij, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im jerbal in mour. Ṃōṇōṇō ami, emaroñ in naaj wōnṃaanḷọk ilo am jar kōn doon. Kajoor in maroñ ejjab. Ekar lo ke uwaak ko in ejjab. Ikōṇaan kwaḷọk aṃ ṃōṇōṇō. Naan ko an tikōn rein jeḷā. Im aolepen rein rej jeiū im jatim ilo jerbal an Anij ijin. Rej kwaḷọk bwe Anij in jej mour ñan e eṃṃan. Eṃool im eṃṃan. Enaaj iọkwe kōj. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem eo ej kake aolepen aikuj ko am āinwōt juon aṃ Jabōt eṃṃan im eṃool. Būruōm ej lañlōñ im laḷḷọk kōn kalliṃur in ak tōre in eṃool ej ban oktak. Bwe Anij kwōj iọkwe kōj, kwōj pād. Ñe kōmij jab lo, ak kōm jeḷā bwe kwōj jokwe ilo būruōm. Tempeḷ eo aṃ Anij kwaar kōṃanṃan kajoor im mālōtlōt eo aṃ. Kōmij eñjake āinwōt juon rej ba etọọr. Ej jibadek kōn men ko reṃṃan ñan mour. Ḷain eṃṃan in ej kalbubu kōm ilo iien. Bōk juon lañlōñ eo me kōm ban meḷeḷe kake. Ak eḷap am kaṃṃoolol eok kōn ke ekobrak būruōm in mour. Ilo ijin, baaṃle kein eḷaptata, ajri ro. Ilo aolep juon jān. Ilo ijo. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan eo ilo kiiō ilo kajoor an juon kōjparok. Kōjeraaṃṃan pād in an wōt, eṃṃan jukjuk in pād in. Baaṃle kein eo rej pād in. Būroṃōj āinwōt ilo jota in rainin ilo Jelṃae. Ak roñjake jukjuk in pād in an, eṃṃakūt kōmij riiṃwōj ñan ioon Anij. Im jouj im letok ñan kōj im rainin. Kōmij kaṃṃoolol. Āindein kōmij jar im tōmak im lōke naan ko aṃ. Kaṃṃoolol eok ilo etan Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Kōmij pād ioṃ, kōjeraaṃṃan. Ak ewōr tōl rein ko aṃ, ej kōṃṃan bwe kōmin bōro ilo ṃool rein. Ilo Jisōs Kraist. Amen.